kita bakalan buka buku ini. Ini bentar. Ini sini aku nggak tahu berapa deh. Kayaknya keren ngebet. Ini ada 1, 2, 10 ya. Ini biasanya 10. Ini yang depan yang hijau. Tuh, tebel loh nih, lihat nih. 10. Nah, ini ini kita dapat 10. Lembarnya tuh juga banyak, ada 32, meskipun biasanya aku lihat tuh 38. Tuh sidu, biasanya sidu aku belinya. Sidu yang spaks ini punya aku habis sidunya, jadi pakai yang ini. Tada, depannya ya, karena udah ada sesuatunya nih. Besok sekolah kan udah masuk. Lihat nih, ntar nih sini ya, kelihatan nggak ini? Ini ada 38. Dan ini untuk sidu nanti kan juga ini siap ya, kayak buat 3 buku ya. Dapat ini di sini tulisannya tuh ada nama ini, yang nama kelas, ini nomor tuh nomor absen ya. Pelajaran, nama pelajarannya tuh apa? Oke. Terus di sini juga buku ini. Ini mereknya, mereknya juga sama, tapi tadi udah aku buka dikit. Ini lembarnya ada 42. Terus ini dapat 10 lagi kayaknya. Iya, dapat 10 lagi. Nah, ini penampakannya. Tuh kucing kan, ada apa? Gambar apa, nggak tahu lah. Kita balik kucing lagi tuh. Nomornya juga Kiki sama Kiki. Nomornya tuh lebih banyak. Aduh, berat. Ini lucu. Terus itu aku buka yang ini. Aku dibilang buka ini, yeay. Ini aku mau buka. Gimana ya? Ntar ya. Yaudah, kita coba pakai tangan. Ntar ya. Mungkin lama. Iya, lama. Nanti ini lama. Ntar ya. Nah, ya penampakannya. Ini yang pertama tadi. Enggak bang. Saya bisa scan di sini juga 32 sama yang tadi. Maaf kalau ngeblur. Dapat yang bentar. Ini terus ya. Ini kan ada juga. Ini ada gambar kayak gini. Nah, ada sorry. Garis. Ini sampai 20 bisa buat garis kan ya? Canda. Yang kayak tadi sama ini bang tadi. Terus teksturnya halus, licin kan, jadi ini tuh dapat yang ini warna biru, yang ini sama hijau tadi. Banyak yang hijau ya ternyata.
itu loh. Nih, yang biru tadi. Hijau terus biru. Dan lalu ntar ya. Dan jadi ini yang kita dapat. Wow. Banyak ya, ada 10. Kalau yang besar aku enggak buka, soalnya juga belum dipakai. Jadi mungkin besok berapa tahun lagi ya? Ya mungkin segitu aja videonya hari ini. Bye bye. Bye.